Chronicles pakhatna bung 11. Israel chunga inlal dinga David ruota a um thu. Chun Israelhai po po chu David kuoma Hebron-a chun an hung inkhawm a, Ngai ta, in ru le in tisahai kan ni hi. Kha hmaa Saula lal a ni lai khawm khan nangin i mi keihruoi a, Israel rama hin i mi hung lutpui a na. Lalpa i Pathien chun i kuoma, Ka mi Israelhai chu chawm i ta, ka mi Israelhai chunga chun lal ning i tih, a ti kha, an ta. Chuongchun Israel upahai po po chu Hebron-a lal kuoma chun an hung a. Chun David chun Lalpa hmaa Hebron chu anni le chun thuthlung a siem ta a. Samuel kuta Lalpa thu ang peiin David chu Israel lal ni dingin hriek an nal ta a. Davidin Zion a lak. Chun David le Israel mihai po po chu Jerusalem-ah an hang fe a, chu chu Jebus a nih. Chun Jebus mihai a rama chenghai chu chutaka chun an um a. Chun Jebusa chenghai chun David kuomah, Hi taka hin i hung lut ding a ni nawh, an lo ti a. Nisienlakhawm David chun Zion kul chu a lak a, chu chu David khawpui a hung ni ta a. Chun David chun, Tukhawm Jebus mi that hmasa taktu chu sipai hotu tak ning a tih, a ta. Chun Zeruia naupa Joab chu a hmasa tak a na, chuongchun hotua siem a ni ta a. Chun David chu kula chun a cheng ta a, chuleiin chun David khawpui an ti ta a. Chun khawpui chu Millo le a vel po po chu a rengin a bawl a. Chun Joab chun a la bakhai chu a siem ṭha bawk a. Chun David chu a hung ropui deu deu a, sipaihai Lalpa chu a kuomah a um si a. David mi hranghai. Chun hienghai hi sipai huoisen bikhai Davidin a nei, Israel chungthua Lalpa thu ang peia ama lala siem dinga Israel mihai po po inkawpa, a ram sunga ama le hrata insuklanghai chu an nih. Chun hi hi mi thilthawthei Davidin a neihai zat chu an nih. Hakmon thlaa mi Jasobeam, 30 chunga hotu, mi 300 chunga a fei an let a, kar loin anni chu a that tawl ta a. Chun ama hnunga chun Oho mi Dodo naupa Eleazar, mi thilthawthei pathumhai laia pakhat chu a nih. Pasdamima khan David kuomah a um a. Chu hmuna chun Philistine mihai chu indo dingin an inkhawm a. Chu hmuna chun lo bua sip a um a. Mipuihai chu Philistine mihai hmaa inthawk chun an tlanse ta a. Chun chu bu hmun lailung lai tak chun an ngir a, an hum tlat ta a. Philistine mihai chu an that a. Lalpa chun hnena ropui takin anni chu a sanhim a. Chun sipai 30-hai chu lungpuia David kuoma Adullam puka chun an va fe a. Chun Philistine sipaihai chu Rephaim ruoma chun ruong chai chea thlakin an um a. Chun David chu kula chun a um a, Philistine sipai ruol chu chu lai chun Bethlehem-a chun an um a. Chun David chun tui a châk a, kul kawtkhar bula Bethlehem tuisunsuo tui kha dawn dinga mi petu um hai sien chu aw, a ta. Chuongchun mi pathumhai chun Philistine sipaihai chu an ner thleng a. Kul kawtkhar bula Bethlehem-a tuisunsuoa inthawk chun tui chu an va chawi a, an hung lak a, David kuoma an hung lak ta a. Nisienlakhawm David chun tui chu a dawn naw a, Lalpa kuoma a bun thlak ta lem a. Hi hi ka thaw ding hi ka Pathien chun mi khap raw se, an hringna ṭium taka sietuhai, hieng mihai hringna thisen hi ka dawn ding am a nih? An hringna chan huoma hi hi an hung lak a ni si a, a ta. Chuleiin chun a dawn ta naw a. Hieng thil hi mi thilthawthei pathumhai chun an thaw a nih. Chun Joab unaupa Abisai chu, chu pathumhai laia an hotu chu a na. Ama chun 300-hai chunga chun a fei chu a phawi a, anni chu a that a, pathumhai lai chun hmingṭhat a hlaw a. Hi pathum lai hin a pahnihai nek chun ama chu inza a kai lem a, chuongchun anni chunga hotua siem chu an ta a. Iengkhawm nisienla a hmasa pathumhai lai chun a ṭhang nawh. Kabzeel mi, mi thilthawthei tak naupa Jehoiada naupa Benaia thil nasa takhai thawtu chu Moab Ariel naupasal pahnihai chu a that a, a fe thla a. Vur tlak hun laiin puk sunga chun sakeibaknei a that bawk a. Chun Aigupta mi, mi taksa lien tak tawng ngaa insang a that a. Chun chu Aigupta mi kuta chun puon khawngtu puon kawl ang hi fei a um a, ama chun hmawl chu a zu pan a, Aigupta mi kuta fei chu a lak pek a, ama fei ngei chun a that ta a. Jehoiada naupa Benaia chun hieng thilhai hi a thaw a, mi thilthawthei pathumhai laia chun hmingṭhat a hlaw ta a. Ngai ta, ama chu mi 30-hai nek chun nasa takin inza a kai a, amiruokchu a hmasa tak pathumhai lai chun a ṭhang nawh. David chun ama vengtu pawl hotua chun a siem a, chun sipai pawlhai laia mi thilthawtheihai khawm chu Joab unaupa Asahel hai, Bethlehema Dodo naupa Elhanan hai, Haro mi Samot hai, Pelem mi Helez hai, Teko mi Ikes naupa Ira hai, Anathoth mi Abiezer hai, Husat mi Sibekai hai, Oho mi Ilai hai, Netophat mi Maharai hai, Netophat mi Baana naupa Heled hai, Benjamin thlaa mi Gibea um Ribai naupa Ithai hai, Pirathon mi Benaia hai, Gaas vadung tea um Hurai hai, Arbath mi Abiel hai, Baharum mi Azmaveth hai, Saalbon mi Eliab hai, Gizon mi Hasem naupasal hai, Harar mi Sage naupa Jonathan hai, Harar mi Sakar naupa Ahiam hai, Ura naupa Eliphal hai, Mekerath mi Hepher hai, Pelo mi Ahija hai, Karmel mi Hezro hai, Ezbai naupa Narai hai, Nathan unaupa Joel hai, Hagri naupa Mibhar hai, Amon mi Zelek hai, Beeroth mi Naharai hai, Zeruia naupa Joab ralthuom chawituhai chu It mi Ira hai, It mi Gareb hai, Hit mi Uria hai, Ahlai naupa Jabad hai, Reuben mi Siza naupa Adina hai, Reuben mi hotu le a kuoma mi 30-hai le Maaka naupa Hanan hai, Mit mi Josaphat hai, Asterath mi Uzia hai, Aroer mi Hotham naupasalhai Sama le Jeiel hai, Simri naupa Jadiel hai, Tiz mi a unaupa Hoha hai, Mahaz mi Eliel hai, Elnaam naupasalhai Jeribai hai, Josavia hai, Moab mi Ithma hai, Mezoba mi Obed hai, Eliel hai, Jaasiel hai.